Hey, Lebenswasser, woa wie oppstonen? Woa wie soone Leeda toop sinjen? Aunfangen met Diene Leew erwakjt mie. Ons opp. Amen. Amen. In dir ist mein Leben, in dir meine Stärke, in dir meine Hoffnung, in dir, o Herr. In dir ist mein Leben, in dir meine Mie fruach latst eene Persoon: "Wäa unjahelt dise Mission?" Un dee fruach mie daut enne Wajch von, waut es de Persoon, waut hia daut Jelt jäwen deit? Dan säd ekj: "No, daut es nich, wäa wie sent." Ekj säd: "Wie doonen aula toop jäwen. Wie haben ons daut aunjewant, jäwen." Ekj säd: "Daut es, wäa wie sent, jäwen." Soo, wie wellen daut Opfa saumlen. Un ekj well junt Dankscheen sajen fa aul dee, waut doa jäwen doonen. Un ekj well fa daut bäden. Voda em Himmel, Dankscheen fa dise Vesaumlunk. Dankscheen fa ons jäwen, daut wie kjennen die some trigjjäwen. Gott, ekj bäd, daut dit Jelt, waut hia toop kjemt, daut daut woat en dien Rikj rajcht vewault woaren un daut diene Mission woat wausen kjennen. En Jesus sienen Nomen. Amen. Wie woaren een nieet Leet sinjen. Well, daut es nich een nieet Leet, oba daut es opp Dietsch, Plautdietsch. Soo, wie wellen seenen, aus wie kjennen aula toop lieren. Lota es doa noch some Enjelsch mank un some Spaunisch. Soo, dit sajcht daut wie jleewen aun Gott. Dit Leet rät von de Dinja, waut wie jleewen doonen. Ons eewich gooda Voda, de Schepfa von de Welt, Gott aulmajchtich, derch dien Heiljen Jeist wort Christus hia jebuaren, Jesus, ons Rada. Ekj jleew aun Gott, ons Voda. Ekj jleew aun Jesus Christus, sien Sän. Ekj jleew aun dän Heiljen Jeist. Ons Gott es dree en eent. Ekj jleew aun de Oppastonunk, nieet Läwen, woa wie han. Wan ekj jleew aun dän Nomen von Jesus. Aun dän Nomen von Jesus. Ons Rechta un Veteidja, jekjriezicht un jetwält, Vejäwunk es en die. Em Diestren enjegonen, stunt opp en Harlichkjeit, fa emma opp dän Troon. Ekj jleew aun Gott, ons Voda. Ekj jleew aun Jesus Christus, sien Sän. Ekj jleew aun dän Heiljen Jeist. Ons Gott es dree en eent. Ekj jleew aun de Oppastonunk, nieet Läwen, woa wie han. Wan ekj jleew aun dän Nomen von Jesus. Gott, ekj jleew aun die. Ekj jleew, du stunst nich opp. Ekj jleew, daut Jesus Christus es Har. Gott, ekj jleew, noch eemol. Gott, ekj jleew aun die. Ekj jleew, du stunst nich opp. Ekj jleew, daut Jesus Christus es Har. Amen. Ekj jleew aun Gott, ons Voda. Ekj jleew aun Jesus Christus, sien Sän. Ekj jleew aun dän Heiljen Jeist. Ons Gott es dree en eent. Ekj jleew aun de Oppastonunk, nieet Läwen, woa wie han. Wan ekj jleew aun dän Nomen von Jesus. Ekj jleew aun Gott, ons Voda. Ekj jleew aun Jesus Christus, sien Sän. Ekj jleew aun dän Heiljen Jeist. Ons Gott es Amen. I believe in life eternal. I believe in the virgin birth. I believe in the saints' communion and in your holy church. I believe in the resurrection when Jesus comes again. For I believe in the name of Jesus. Yeah, I believe. I believe in God our Father. I believe in Christ the Son. I believe in the Holy Spirit. Our God is three in one. I believe in the resurrection, that we will rise again. For I believe in the name of Jesus. Creo en nuestro Dios el Padre, y en su Hijo Cristo el Rey. Creo en el Espíritu Santo, Dios tres en uno es. Creo que resucitaste, que nos levantarás. Creo en el nombre de Jesucristo. Creo en el nombre de Jesucristo. Amen. Gott, ekj dank die. Wie häwen dien Nomen opp. Wie jleewen aun die. Wie sajen, wie jleewen aun die. Wie jleewen aun die, daut du ons jemoakt hast. Wie jleewen aun die, daut du dise Welt jemoakt hast. Wie jleewen aun die, daut du ons Rada best. Wie jleewen aun die, wie jleewen aun Voda, Sän un Heilja Jeist. Wie bekjanen daut. Wie häwen die opp. Wie bäden die aun. Wie komen ver die vondoag. Wie sajen, wie brucken die. Ons fält daut aun diene Help. Ons fält daut aun die. Wäajens onen die kjenn wie nich, Gott. Wie kjennen onen die nich. Wie wellen die aunbäden. Wie wellen die dise Tiet jäwen. Wie wellen sajen, daut du de Herr best. Daut du onse Krauft best. Daut du ons Wajch best. Gott, ekj dank die fa wäa du best. Dankscheen, Jesus. Misericordia me revivió. Tan Peeta schrift, daut haft siene Kunden aula en Gruppen jedeelt. Un hee sajcht, 40% von aul miene Menschen, waut no mie komen doonen, dee komen no mie met eene Sorj, ooda dee haben eene Sorj, waut noch nich mol passieet es. Dan sajcht hee, doa sent noch eemol een 30%, dee komen no mie wäajen dee sent jesunt, oba dee haben Angst, daut see woaren krank woaren. Un dee sorjen doaräwa. Dan sent noch eemol een 30%, un hee sajcht, een 100% von dee, dee sorjen äwa waut, waut see nich mol nau weeten, aus daut soo es. Soo, du best hia veleicht vondoag un hast Sorjen, ooda diest met waut schwoa. Veleicht deit die dien Kopp wee von aul dien Stress, waut du deist, ooda hast. Ooda veleicht nich daut, veleicht deit die dien kjarpalichet Hoat wee von Stress un von Sorjen. Filippa 4, Varsch 6 sajcht: Sorjt junt om nuscht. Doot aules met Jebäd un Prachren un Dankscheen sajen no Gott brinjen. Gott sorcht fa junt. Un ekj weet, hia sent some, dee sajen: Ekj hab Sorjen, oba ekj weet daut nau, daut es passieet. Un ekj weet daut uk nau, daut daut soo es. Un ekj well vondoag fa junt bäden. Ekj well besonda fa dee bäden, waut doa Weedoag haben derch Sorjen ooda Stress. Un wan ekj bäden doo, dan sajcht Gott, waut june Sorjen sent. Brinjt daut no Gott. Moakt jun Hoat op, daut hee daut nämen kaun, daut hee junt kaun frie moaken. Daut hee äwen de Weedoag kaun wajchnämen. Gott em Himmel, dankscheen fa met ons sennen. Dankscheen fa diene Krauft un daut dien Wuat sajcht, wie kjennen aule Sorjen no die brinjen. Gott, ekj brinj vondoag besonda dise Vesaumlunk ver die. Un dee, waut doa Stress haben, waut doa met waut Sorjen doonen, waut doa schwoa es. Gott, nemm an. Dee, waut äa Hoat opmoaken doonen, nemm äare Weedoag wajch, nemm de Sorjen wajch. Heel an. Gott, dien Wuat sajcht, daut du kaust daut doonen un du woascht daut doonen. Gott, un ekj saj dankscheen doafäa. En Jesus sienen Nomen. Amen. Noch eemol, goot Morjes, jie derwen junt dolsaten. Mien Nomen es Fernando Letjemon. Ekj sie eena von de Executive Leaders hia enne Kjoakj. Ekj heet junt sea welkom, waut hia sent. Wan hia Jast sent, jie sent sea welkom hia. Wie haben aun de aundre Sied Kjinjakjoakj, wan hia noch some sent, waut äare Kjinja wudden wellen doa han brinjen, jie kjennen daut hia nu noch doonen. Ekj well hia waut Bekauntmoakungen äwagonen, waut äwa de näakjste Tiet oppkomen deit. Jie kjennen aula jun Bulletin nämen, ooda een aundret Wuat, jie kjennen aula jun Phone nämen. Doa kjenn jie dee finjen. Daut ieeschte, de 9. un 10. Februar, dan komen Victor un Doris Moates hia han. See woaren hia een finanziella Bibelseminar han. See woaren ons lieren, woo met Jelt omtogonen en de biblische Wajch. Daut woat de 9., daut es Friedach, woat daut hia Klock 7 sowes aunfangen. Dan Sinnowent woat daut hia von Klock 9 bat Klock 5 sennen. Hia woat Meddach sennen. Doa woat spaunische Äwasatunk sennen. Soo, lot Frind aun, wan jie wäm weeten, wäm dit Thema interessieren deit, waut wudd jleichen mea von daut to lieren, lot dee aun. Jie sent aula enjelot, om hia to han komen. Dan dän 11. Februar, dan woat Victor hia eene Bootschoft brinjen, zemorjes. Un dan Klock 6 sowes, dan woa wie hia een Valentine's-Bankett han. Daut woat fa aule befriede ooda engaged couples sennen. Jie kjennen aule Frind enloden. Doa sent dise Koatjes, dee sent doa biem Informationsdesk. Jie kjennen dee doa oppikjen un kjennen june Frind jäwen, om daut see kjennen aundre uk enloden. Waut wie wudden froagen, daut jie äwa dän WhatsApp, dän Kjoakjen WhatsApp, weeten loten, aus jie komen doonen. Ooda wan jie daut nich wellen, dan doa bie dän Informationsdesk kjenn jie uk junt oppseenen, bloos om daut wie weeten, woo väl doa, fa woo väl Menschen doa saul reed jemoakt woaren. Noch een Dinkj, Wie haben äwa de latste poa Wäakj jehieet, daut Läwenswota haft eene Koma. Un wan hia irjentwäa es, wäa doa en, wäm en siene Koma waut fälen deit, got no de Kjoakj, no dän Informationsdesch, doa woaren some Diakonen sennen, dee woaren junt kjennen uthalpen met daut, junt, waut emma junt en june Koma fälen deit. Un wan jie dise Wäakj nom Stow foaren doonen enkjeepen un jie haben een bät extra, nämt een poa Dinja un lajcht dee en jun Korf nenn un brinjt dän näakjsten Sindach hia han, toom daut de Koma kaun mea Sachen kjrieen. De Sachen, waut doa soo toopkomen doonen, wan dee nich woaren hia en de Kjoakj wajchjejäft woaren, dan woaren dee en dise Jäajent irjentwua jejäft woaren, wua dee fälen doonen, veleicht Kjinjaheim, ooda wua emma de Diakonen seenen, wua daut beneedicht es, doa woat daut jejäft woaren. Soo goot, Steve es enne Rieej von Bootschoften, Dit es wäa wie sent. Hee woat wieda gonen met de Bootschoft. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen doonen. Goot bejreesst some Menschen un Steve woat nopp komen fa siene Bootschoft. Goodemorjes, goodemorjes. Woo jeit et? Goot, goot. Freit mie, daut wie kjennen aula wada toop sennen. Mie jeit et emma goot, wan wie kjennen toop komen aus Gott siene Famielje un am lowen un priesen. Mie jeit et goot, wan ekj kaun prädjen. Un soo, mie es et gaunz goot, wan Dad noch mol mott doa unjen setten. No, that's, ons jeit et beid soo scheen un soo, wie sent dankboa, daut wie daut kjennen toop doonen. Wia emma lang een Droom fa ons, toom daut wie wudden kjennen toop em Deenst schaufen, nu kjenn wie. Un soo, daut es goot. Ons jeit et scheen. Wie sent en eene Series, aus Fernando aul säd, von Dit es wäa wie sent. Un räden een bät von Dinja, waut ons wichtich sent aus Kjoakj. Un oba dit es uk nich bloos fa ons aus Kjoakj, fa dee von junt, waut metkjikjen doonen äwa Internet. Dit es Dinja, waut ons wichtich sent fa aul von ons, waut Christen sent. Aul von ons, waut en Gott siene Famielje nenjehieren. Un soo, welkom, välmol dankscheen fa methorchen un metkjikjen. Un soo, vondoag go wie wieda, un dit, oba ea wie daut doonen, dan latsten Sindach räd ekj een kjlien bät von some Dinja, waut en de Kjoakj aungonen. Un soo, ekj wull fresch noch eemol sajen, bloos wäajens, wan jie opp eemol nich hia wieren latsten Sindach, dan kom jie uk met. Un soo, soo aus ekj junt een poa Mol jesajcht hab, wie aus Elders haben dise Wieeten derchjegonen un äwajegonen un fresch äwajekjikjt, om to seenen, wua go wie han aus Kjoakj, waut sent Dinja, waut ons wichtich sent, fa wäa wie sent aus Läwenswota. Un soo, daut es waut dise Rieej Bootschoften es. Oba de Froag dan es, waut es een Elder un waut meent daut? Un soo, bloos fresch von daut räden, soo aus onse Kjoakj ran deit, wie sent jeleit von Elders, opp Plautdietsch wudd et Wuat Eltestasch sennen, ooda opp Weststäden es et äwasat Jemeentenleidasch. Un soo, wie jleewen, daut Gott es de Leida von de Kjoakj. Hee es de Haupt. Un wie gonen am hinjaraun. Un dan jleew wie, daut hee schauft derch eene Grupp von Leidasch, om siene Kjoakj leiden, soo aus hee well han. Un soo, daut sent onse Jemeentenleidasch, onse Elders, onse Eltestasch. Un soo, but nu es dee Grupp von Jemeentenleidasch dree Persoonen jewast. Daut sent ekj, daut es miene Papa un daut es Pastor Jacob Cornelsen. Un soo, wie haben ons entscheit, daut wie wellen dee Grupp jrata moaken, daut et nich bloos ons dree es, un soo, wie wellen twee mea nennämen. Un soo, dee twee Candidates, waut wie haben, een von dee es Albert un Teresa Freus, dit es äare Famielje. Väle von junt kjanen an. Albert un Teresa sent hia Poat von Läwenswota jewast fa 9,5 Joa. See deenden fa 8 Joa aus Jugendleida. Un soo, see sent een Poat von de Famielje jewast aul fa eene lange Tiet. Un wie feelden aus Elders, daut een Roop opp sien Läwen wia. Hee feeld, daut een Roop opp sien Läwen wia. Un soo, wie haben toopjekomen met am un met an beid een poa Mol aul un von dise Dinja jerät un Froagen jestalt un onsen Gloowen äwajegonen, waut jleew wie aus Kjoakj un bloos aul dee Dinja, waut wie derchseenen doonen. toom seenen aus dit aula toop stemt. Un soo, wie feelen von beid Sieden, hee un wie, daut dit es een Dinkj, waut von Gott jeleit es, oba wie wellen daut noch junt väastalen. Un wie froagen, daut jie wudden ons uk sajen, aus jie doamet goot sent ooda nich. Un soo, wan jie comentarios han, komt rät met mie, ooda met mien Dad, ooda met Jacob. Een von ons, waut Jemeentenleidasch sent, komt rät met ons. Even wan jie sajen, daut es aules goot, un ekj unjastet daut, dan wudd wie uk wellen hieren. Un soo, wie wellen Jeläajenheit jäwen bat dän 11. Februar, daut jie kjennen komen met ons räden un sajen, waut jie jleewen äwa daut. Soo, Albert es een von dee. Un Benny un Erna, Benny es de aundra. Un dit es äare Famielje. Erna, see es een von onse secretaries en de Kjoakj. Un soo Benny un Erna sent aul Poat von de Kjoakj jewast fa 10 Joa, von ver wie aunfangen deeden met Sindachsmorjes Kjoakj. Un soo, see sent aul lange Tiet Poat von de Famielje jewast. De latste 4 Joa han see de planning team jeleit, daut es de equipo, waut de Plons moaken deit, woo wie de servicios rannen un Dinja, waut wie plonen, de eventos, waut wie plonen, de Valentine's Banket un soone Sort Dinja, de equipo deit de eventos plonen. See han daut jeleit fa de latste 4 Joa. Meist een Joa nu sent see onse Jugendleidasch jewast met een equipo toop. Un soo, see sent uk een grootet Poat von onse Kjoakjfamielje jewast. Albert, fa dee von junt, waut am nich kjanen, hee haft sien ieejnet negocio, hee schauft met fletes, trucks un Fuaren fieren un soo waut. Benny, hee schauft, hee es een piloto, hee deit Plane fleajen, en de Somma deit hee sprayen un dan en de Winta schauft hee met Vida 180, om daut gaunze Dinkj halpen wieda rannen. Un soo, daut sent de Dinja, waut see doonen. Un wie wudden wellich von junt hieren un seenen, waut jie jleewen äwa an. Un soo, bat de 11. Februar moak wie daut op, om daut jie kjennen ons komen sajen. Soo, wie räden von onse Wieeten, un wie sent aul bekaunt met daut, oba wie woaren noch eemol seenen, waut meent Wieeten? Wiels fa some von ons es daut een nieet Wuat. Daut meent eenem siene Prinzipien un Benämen. Un Benämen, weet wie, daut meent ons Wajch von Läwen. Un soo, dit sent eenem siene Prinzipien un Benämen, de Sachen, dee wie aus wichtich talen. Daut es waut onse Wieeten sent. Un soo, wie gonen onse Wieeten derch. Latste Wäakj säd wie, wie sent Methalpa, nich Metfoara. Wie han aule Gowen toom Gott deenen. Un soo, wie sent hia nich bloos toom metfoaren. Un soo aus ekj aul säd latstet Mol, wan jie hia nie sent un Jast sent, foat met. Jo, lot et scheen gonen. Wie wellen een gooden Servicio han un junt fein deenen, foat met. Oba wan jie sajen, hey, ekj well Poat von dit sennen, mie interessieet dit, dit woa ekj aus miene Tus-Kjoakj moaken, dan woascht een Methalpa. Un dan woascht diene Gowen kjennen brucken hia enne Kjoakj, nich bloos hia enne Kjoakj, wie weeten, daut onse Gowen sent fa buta de Kjoakj. Oba dan jeft ons daut Jeläajenheit, toom hia methalpen un doonen, waut doa fält, toom daut de Mission kaun wieda dreien. Un soo, wie sent Methalpa, nich Metfoara. Wie säden uk, wie sent eene Kjoakj fa Famieljes. Daut jeft eene Freid, Gott deenen met Menschen, dee wie leewen. Un soo, Famieljes sent hia welkom. Kjinja sent hia welkom. Wie wellen Dinja toop doonen aus eene Famielje. Dit es wuarom wie onse Kjinjakjoakj han, soo aus wie han. Toom daut de Kjinja kjennen von junk aun von Gott siene Wäaj lieren. Opp een Wajch, waut an interessieet. Opp een Wajch, waut see venämen kjennen. Wiels wie jleewen, wan wie dän kjlienen Kjint, 3, 4 un 5 Joa Kjint aun Jesus jewennen, dan es doa eene väl jratre Jeläajenheit, daut dee woat fa Jesus läwen, wan dee ella es. Un daut wie uk some Trubbels vebäden kjennen opp dän Wajch, wan see oppwaussen doonen. Un soo, wie jleewen, daut es een goodet Dinkj. Wie sent eene Kjoakj fa Famieljes. Vondoag go wie wieda en dit un wie räden vondoag, dän ieeschten es Vewaultunk. Vewaultunk. Un soo opp Enjelsch wudd et stewardship sennen. Un soo, waut meent Vewaultunk? Na, een Vewaulta es eena, dee äwa eene Wirtschaft ooda Jeschaft aunjestalt es. Daut es een Ieejendeema, sien Aunjestalta. Wie wudden maunchmol sajen, een Unjawieet. Daut es waut een Vewaulta es. Een Vewaulta schauft met een aundren sien Hab un Goot, veleicht Jeschaft, siene Dinja, toom daut wieda dreien, toom daut et wieda kjemt. Un soo wie sajen, wie sent Vewaulta, nich Ieejendeema. Wie sent Vewaulta, nich Ieejendeema. Gott helt ons veauntwuatlich fa waut hee ons aunvetrut. Un soo, dit es een Dinkj, waut sea wichtich es fa ons aus Kjoakj. Un dit moakt een Unjascheet en woo wie Dinja doonen. Un wie jleewen, dit es een Dinkj fa jieda Christ, daut wie dit aula vestonen doonen. Wie sent Vewaulta, nich Ieejendeema. Waut de Bibel sajcht ons, daut aules waut wie haben, hab wie jekjräajen, jejäft jekjräajen. Un soo, dit es en 1. Korinta, Kapitel 4, Varsch 7. Hia schrift Paulus: "Waut hast du, daut die nich es jejäft worden?" En aundre Wieed, aul dee Dinja waut du hast, dee hast jekjräajen. Dee sent die jejäft worden. Un wan du daut jekjräajen hast, wuarom puchst du die dan, aus wan du die daut selfst vedeent hast? Un soo, hee rät hia von aules en ons Läwen. Ons Jelt, onse Gowen, onse Jesuntheit, onse Famielje, wan wie daut haben. Waut emma wie haben en ons Läwen, waut emma wie haben, es ons jejäft worden. Un weet jie, dit es wua wie motten aunfangen. Wie motten dit vestonen un dit aunerkjanen, daut daut waut ekj hab, es nich mient. Daut waut ekj hab, kjemt nich von mie selfst. De Dinja waut ekj hab, hab ekj nich, wiels ekj soo kluak sie un ekj daut vedeent hab, ut mie selfst. Nu, ekj weet, wie schaufen un wie motten ons Poat doonen. Ekj weet, daut es soo. Oba hee wiest ons hia enne 6 Woakjen, hee sajcht, de Dinja waut du hast, hast du, wiels du een Gott es, waut die jeholpen haft, om de Dinja kjrieen. Un daut sent nich diene. Un soo daut es waut hee ons hia wiesen deit. Wie haben een Biespel von dit en 1. Chronik. Un soo hia es eene Jeschicht, wua David, dicht aum Enj von sien Läwen, hee moakt reed toom Tempel buen, toom Kjoakj buen. Weet jie, bat dan hauden see kjeene Kjoakj, bat dan hauden see bloos een Zelt, wua see de Kjoakj bennen hauden, to jane Tiet. Un soo David, daut leech am oppem Hoat, hee wull mol eene Kjoakj buen un hee wull eene schmocke Kjoakj buen. Hee wull eene strome Kjoakj buen. Un soo hee haud een Vetal met Gott. Äwa däm säd Gott: "Nä, du kaust de Kjoakj nich buen, wiels du hast too väl Bloot aun diene Henj, wiels daut Läwen waut hee jefieet haud." Oba hee säd daut dien Sän Salomo, hee kaun et buen. Soo David, hee deed sikj dan nich trigjhoolen un säd: "Bueno, hee lat mie nuscht doonen, Gott lat mie daut nich buen, ekj woa nuscht doonen." Nä, David säd: "Bueno, wan ekj daut nich kaun buen, dan woa ekj weens daut Jelt toop kjrieen toom daut buen." Un soo hee wull halpen. Hee wull sien Poat doonen. Soo daut es waut see doonen. David moakt bekaunt: "Wie wellen Tempel buen. Brinjt Jelt. Wie wellen jäwen. Wie wellen Gowen jäwen, toom daut wie kjennen Gott sien Hus buen." Un soo David jeft von sien ieejnet Hab un Goot, soo wiet aus wie weeten, de jratste Opfa, waut et ever jejäft haft en de Welt. Wiels wan du die daut trajchträakjnen deist, de Golt un de Selwa un de Steena un aules waut David jeef, von sien ieejnet Hab un Goot, daut wia äwa 1 Billion Dolla, wia noch väl, väl mea aus daut, wan wie wudden vondoag daut Jelt moaken. Un soo hee jeft eene groote Gow, un dan brinjt hee, moakt op un sajcht: "Brinjt Dinja." Un dan jeft hee doa een Jebäd, deit hee bäden doa opp disen Fast, un dit es waut hee sajcht. 1. Chronik 29, Varsch 11. "Die, Herr, jehieet de Kjennichsieea un Jewault, de Harlichkjeit, de Siech un de hechste Pracht. Die jehieet daut aules, Herr." Hee sajcht wieda: "Wiels aules, waut em Himmel un opp de Ieed es, daut es dient." Aules es Gott sient. "Die, Herr, jehieet daut Kjennichrikj, wiels du best huach erhowen aus Hechsta äwa aules. Groote Vemäajen," Vemäajen meent Hab un Goot, ooda Rikjdom, wudd wie kjennen sajen. "Groote Rikjdom un Ea komen von die, dee komen von Gott. Du best Kjennich äwa aules. Un en diene Haunt es Macht un Krauft. Un en diene Haunt steit daut, däm groot un stoakj to moaken, wäm du west." Hia es een wichtjet Dinkj. Ieeschtens, hee sajcht: "Gott, die jehieet aules. Du ieejnst aules. Aules es dient." Un dan jeit hee hia noch eene Stoop wieda un hee sajcht: "Un en diene Haunt, Gott, es de Krauft, toom wäm huach stalen, es de Krauft, toom wäm Hab un Goot jäwen, Vemäajen jäwen." Daut kjemt aules von Gott. Un soo hee deit hia aunerkjanen, David wia en dise Tiet von sien Läwen wia hee sea rikj. Sea, sea rikj. Un oba hee deed hia aunerkjanen, daut de Rikjdom waut hee haud, kjeem nich von sikj selfst un woo goot hee wia, woo kluak hee wia, daut kjeem von Gott. Daut jehieet Gott. Dan sajcht hee wieda en Varsch 13: "Doawäajen wellen wie die, onsen Gott, danken un dienen harlichen Nomen groot moaken. Wiels Gott haud an soo sea jesäajent, wudden see am aunbäden, wudden see am groot moaken. Un hia es een grootet, hia es een wichtjet Dinkj. Waut sie ekj, frajcht hee, waut sie ekj? Un waut es mien Volkj, daut wie emstaunt wieren, soo väl friewellich to jäwen? Hee sajcht, wuarom hast du ons soo sea jesäajent, Gott? Wuarom hast du ons soo sea jesäajent, wie kjennen soo väl friewellich jäwen? Hia es een wichtja Poat, aules es von die jekomen. Uk dise Gowen ha wie ieescht von die jekjräajen un dan die jejäft. Hia es een wichtja Punkt, waut hee moakt. Aules kjemt von Gott, daut jehieet Gott. Un irjentwaut, waut wie jäwen doonen, wie jäwen Gott bloos von sient trigj. Maunchmol jleew wie, kjikj waut ekj aules ha, dit es aules mient. Nu woa ekj noch von mien Jelt, woa ekj Gott trigj jäwen. Nä, daut es nich rajcht aun daut Bilt nojekjikjt. Aules waut ekj ha es sient. Nu woa ekj noch von sien Jelt am trigj jäwen. Wäm jehieet daut? Am. Wäms es daut? Sient. Un soo, hee lieet ons hia een sea wichtjet Dinkj. Ekj hieed mol een Prädja un hee säd, aules waut wie haben es Gott sient. Soo stal die mol selfst eene Froag. Wan du 10 Dolla nenn kjrichst, un daut es aules Gott sient, woo väl woascht du hoolen von Gott sien Jelt, toom daut du läwen kaust? Woo väl woascht du die selfst betolen, toom Gott sien Vewaulta sennen? Von sien Hab un Goot. Wiels daut es aules sient. Un soo, enne Städ ons froagen, woo väl woa wie von ons Jelt Gott jäwen? Veleicht sell wie sajen, woo väl woa wie von Gott sien Jelt ons jäwen? Daut Bilt een bät omjedreit. Wiels am jehieet aules, hee haft ons aules jejäft, hee haft ons de Krauft jejäft. Hia es noch een Varsch, wua hee von räden deit, von woo Gott ons de Krauft jeft. 5. Mose 8, Varsch 17. Gott rät no daut Volkj Israel. Un hee sajcht, jie woaren en een goodet Launt nenn gonen. Jie woaren en Hiesa nenn trakjen, waut jie nich jebut haben. Jie woaren Wiengoades äfsten, waut jie nich jeplaunt haben. Un hee sajcht, dän Dach woat komen, wua jie opp jun schmocka Jenjelstool setten, un jie woaren junt doa äwatalen un jleewen, kjikj, woo kluak ekj sie. Kjikj, woo goot ekj sie, daut ekj mie dit aula ha kunt aungonen. Gott sajcht, denkjt nie nich, daut jie junt met june ieejne Krauft han rikj jemoakt. Wäa von junt hia bennen haft dit mol jejleeft? Ekj ha mie selfst rikj jemoakt. Ekj sie goot auf, wiels waut ekj ha jedonen. Maun, ekj sie kluak, dän Deal äwa to dreien ooda dit to doonen. Gott sajcht, denkjt nie nich, daut jie junt selfst han rikj jemoakt. Hee sajcht wieda, hoolt däm Harn, junen Gott, em Denkj, daut es hee, waut junt de Krauft jeft, rikj to woaren. Daut es Gott, waut aules ieejent. Daut es Gott, dee ons de Krauft jeft. Daut es Gott, waut ons säajnen deit. Wie wellen am veharlichen un nich vejäten, wäa hee fa ons es. Hee es dee, fa ons sorjen deit. Nu, ekj weet, wie motten ons Poat doonen, ekj weet daut. Oba maunchmol komen wie ut dän Balance. Wie haben maunchmol jesajcht, fa jieda Miel Wajch sent doa twee Miel Growen. Un een Sied Growen es, wua wie sajen, oh, et kjemt aules von Gott, soo ekj derf nuscht doonen, ekj woa mie hia opp mienen Stool setten un Gott woat mie een Check schekjen. Daut es een Growen. Daut es nich jesunt. De aundre Growen sajcht, ekj mott mien ieejnet, ekj woa fa mient, wan ekj nich doo, kjeena woat, ekj woa mie aunstrenjen, ekj woa schaufen, ekj woa rakren, ekj woa Jelt vedeenen. Ekj woa daut doonen. Hee wiest ons hia een aundret Bilt un hee sajcht, Gott jeft die de Krauft, wie woaren opp dän Wajch foaren, Gott jeft ons de Krauft, hee deit sien Poat, hee moakt de Däaren op, wie doonen ons aunstrenjen un wie doonen ons Poat un hee säajent daut. Wie sent Vewaulta. Waut wie haben, es nich ons ieejnet. Latste Wäakj kjikjt wie een Varsch en 1. Petrus 4, Varsch 10. Un hee sajcht hia, een jieda saul siene Gow, dee hee jekjräajen haft, hia es wada daut Wuat jekjräajen, moakjt daut. Dee hee jekjräajen haft, brucken dän Näakjsten toom Goodet to deenen, aus een Vewaulta, daut es wada ons Wuat fa vondoag, dee met Gott siene Jnodengowen tru omjeit. Wäms Gow es daut, waut du hast? Wäms Gow es daut? Gott sien, right? Wie sent Vewaulta. Wie brucken daut. Wie moaken doa waut von. Oba hee sajcht, wie sent Vewaulta von Gott siene Gowen. Un soo, wan wie von Vewaultunk räden, wie räden nich bloos von Jelt. Ekj weet, daut es een Poat von daut. Oba wie räden von onse Gowen, von onse Tiet, von ons gaunzet Läwen. Aules, waut wie haben, haben wie von Gott. Daut es eene Jeschicht, waut dit beschriewen deit en Matäus Kapitel 25. Un Jesus vetalt hia eene Jeschicht von eenen Maun, waut dree Deena haud. Un hee jeef an wesse Dinja. Un hee sajcht soo dit, Matäus Kapitel 25, Varsch 14: Daut Himmelrikj woat soo sennen, aus wan een Maun opp eene Reis fua un siene Deena roopt un an sien Vemäajen aunvetrud. Soo, nu wia eene Froag. Vemäajen es Rikjdom, Vemäajen es Jelt, woa wie sajen. Soo, de Maun kjricht dise Deena too un jeft an waut. Von wäms Jelt jeft hee an? Von sient, right? Soo, de Deena, waut daut Jelt kjrieech, wia daut dän Deena sien Jelt? Nä, daut wia de Wieet sien Jelt, right? Soo, hee haft nu dän Wieet sien Jelt jekjräajen. Hee es nu een Vewaulta. Hee es een Vewaulta jeworden, wiels hee woat nu dit brucken, waut sien Wieet am jejäft haft. Hee woat daut nu brucken, om doa waut met doonen. Soo, daut es waut een Vewaulta es. Ekj bruck een aundren sient un ekj woa daut nu wieda droagen ooda wieda jrata moaken ooda waut emma. Wie woaren seenen, woo de Jeschicht wieda jeit. Oba et es wichtich, daut wie dit vestonen doonen. Hastich ver wie wieda gonen, wie seenen daut hee jeft eenem fief Talenten Golt, eena jeft doa twee un eena jeft doa eent. Un wie weeten nich nau, waut daut meent, wiels wie sent nich soo sea bekaunt met daut. Oba ekj sach mie daut een bät no, woo väl Jelt es daut? Un daut es nich gaunz kloa uttofinjen, wiels wie weeten nich nau, een Talent, daut wia een Wicht, un oba doa wieren veschiedne Moten, waut see brucken deeden opp veschiedne Städen en de Welt. Oba jlikj doa kunn ekj utfinjen, daut een Talent, een Talent von Golt wia más o menos 30 Kilo Golt. Okay? Kilo. Soo, daut es 60 Punt. Bät äwa. Soo, un dan kjikj ekj nu, woo dia es Golt vondoag daut Kilo? Okay, Golt haft een jewessen Pries. Soo, een Talent, dise 30 Kilo sent vondoag dän Dach más o menos 1,3 Million Dolla, stätsche Dolla wieet. Okay, soo eena jeft doa een von dee, eena jeft doa twee von dee, soo 2,6 Million Dolla. Un eena jeft doa fief von dee, 6,5 Million Dolla. Soo, bloos hastich, dit es een bät een aundret Dinkj, oba maunchmol jleew wie, daut Gott jäajen Jelt es. Oba de Jeschicht, waut hee hia talt, haft met Millionen Dolla to doonen. Un soo, hee jeft eenem eent, eenem twee un eenem fief. Dan sajcht et, un dee, dee de fief jekjräajen haud, jinkj fuaz, fuaz, un haundeld doamet un jewonn fief mea. Un soo, hee kjrieech een Check von sien Wieet, 6,5 Million Dolla. Hee es doa. Waut woascht doonen? Hee jinkj fuaz aun de Oabeit aun. Hee vestunt, hee wia een Vewaulta. Hee haud nu sest wäm sien Vemäajen, Jelt, haben goot jekjräajen, un hee wia nu veauntwuatlich, doa waut met to doonen. Hee wist, daut sien Wieet jlikjt to vedeenen, soo hee jeit fuaz un fangt aun to schaufen. Hee es een gooda Oabeida. Hee jeit un hee schauft, un jie weeten uk noch, hee jewent fief mea. Hee haft et vedobbelt. Hee haft Erfolg jehaut. Dan kjemt de Wieet trigj un rät met disa. Disa kjemt un sajcht: "Mira, du jeefst mie fief, hia es noch eemol fief, ekj jäw die 10 trigj." Un dan sajcht sien Wieet, sien Har säd to am: "Du gooda, trua Kjnajcht. Du hast goot jedonen. Du best äwa weinich tru jewast, äwa weinich, 6,5 Million Dolla. Du best äwa weinich tru jewast. Ekj woa die äwa väl saten." Woo väl es väl, wan 6,5 Million Dolla weinich es? No sé. Oba em Himmel, doa weet wie, de Gaussen sent von Golt. Soo, ekj stal mie soo väa, see han doa een Schoof Rikjdom. Hee woat am äwa väl saten. Go en Fräd met dien Harn met. Dit es waut ekj hia well moakjen, du gooda, trua Kjnajcht. Hee haud goode Wieed fa sien Deena. Wuarom? Wiels hee wia een gooda Vewaulta jewast. Hee haud daut jebrukt, waut hee jekjräajen haud. Hee haud daut goot jebrukt. Un hee haud daut mea jemoakt. Hee haud daut vemieet. Daut wia jewossen. Un en disem Biespel, de Har hia es Gott, un de Deena, daut sent wie. Daut es waut dit Biespel hia sajcht. Gott haft ons Dinja jejäft, wie sellen daut vemieren, wie sellen daut wausen moaken, wie sellen een Unjascheet moaken en de Welt met daut, waut hee ons vejäft haft, jejäft haft. Un aun een Dach, woa wie ver am stonen, un wan wie daut jedonen haben, dan woat hee sajen: "Du gooda, trua Kjnajcht." I don't know woo die daut jeit, oba ekj well een Dach ver Gott stonen un daut hieren. Amen? Wie wellen ons aunstrenjen. Dit es waut hee fief kjrieech, hee jinkj fuaz aun de Oabeit naun. Et es nich daut hee nu wua sitten deed, hopentlich woat et mea jäwen. Nä, hee jinkj un deed waut met. Oba dan wia doa eena, dee waut twee kjrieech, hee deed daut selwje, hee deed daut uk vedobblen. Oba dee waut bloos eent kjrieech, hee docht soo: "Dit woa ekj mie nich vespälen, dit woa ekj nich velieren, wan mien Wieet opp eemol trigjkjemt un ekj am nuscht to jäwen hab, dan sent wie en Trubbel." Soo, hee wudd sien Golt, siene 60 Punt, siene 30 Kilo Golt neem hee, muak een Loch en de Ieed, deed daut unjaschedden. Hee säd: "Dit woat hia jewess sennen, wan mien Wieet trigjkjemt." Sien Wieet kjemt trigj, brinjt hee dän een, brinjt hee dee 60 Punt Golt, lajcht hee dän doa han, haft hee dän veleicht met mearere kjliene Bieta nenjebrocht, wiels kost nich 60 Punt soo leicht opp eemol droagen, haft hee daut doa fein oppjefliet. Mira, kjikj, hast dän een noch. Waut säd de Wieet? Dit es waut de Wieet säd. Sien Wieet säd oba to am: "Du beesa, fula Kjnajcht." Daut es een bät strenj. Wurscht nich kjennen irjent waut sajen, soo aus, veleicht wurscht han kunt, veleicht een bät mea doonen met daut opp eemol. Veleicht. Nä, du beesa, fula Kjnajcht. Dan sajcht hee wieda: "Un schmiet dän nutzloosen Kjnajcht rut em Diestren." Dit sajcht ons hia sea väl. Gott brukt dise Jeschicht om to sajen: "Ekj hab junt waut jejäft, ekj hab junt Läwen jejäft, ekj hab junt Tiet jejäft, ekj hab junt Jelt jejäft, ekj hab junt Gowen jejäft, ekj hab junt eene Famielje jejäft, ekj hab junt eene Kjoakj jejäft, ekj hab junt Technology jejäft. Waut fält junt noch mea? Jie haben aule fief Talenten. Waut woa jie doamet doonen?" Hee sajcht, wan wie bloos trigjkomen un sajen: "Mira, hia es waut du ons jeefst, haben nuscht vespält. Nich een Cent." Du beesa, fula Kjnajcht. Wuarom deetst nich waut met daut? Dit jeit trigj no waut wie lieren deeden de ieeschte Sindach. Un daut es daut, Gott haft ons eene Mission jejäft. Gott haft ons no de Welt jeschekjt un sajcht: "Got un jewent de Welt fa Jesus." Un mira, dit es waut ekj well han, waut jie doonen. Daut es eene groote Welt, daut es eene groote Oppgow, daut sent väl Menschen. Junt woat een Schoof Dinja fälen, om dit to doonen. Nu mira, hia hab jie daut aula. Hia ekj junt daut uk noch. Hia es june Mission un hia es de Jelt om daut to doonen, hia es de Gowen om daut to doonen, hia sent de Menschen om daut to doonen, hia es de Technology om daut to doonen. Nu hab jie aules. Nu doot mol. Weet jie, wan ekj dise Varschen läs, mie stakjt daut aun. Mie stakjt daut aun. Ekj kaun bloos nich sitten bliewen. Ekj well nich de Gowen un de Tiet un de Dinja unjakjleiwen, waut Gott mie jejäft haft. Un ekj well daut soo jieren, daut jie daut uk nich doonen. Wiels ekj well han, daut jieda een von junt een Dach ver Gott steit un hieet, woo hee to junt sajen deit: "Du gooda Kjnajcht. Du hast goot jedonen. Komm nenn, du best tru jewast äwa weinich, nu woa wie die een Schoof jäwen." Daut es waut ekj well fa jieda een von ons. Un soo, wie sent Vewaulta. Wie sent Vewaulta. Wie haben disen Varsch eemol en Lukas 12, Varsch 48, eemol ea jesajcht. Hee sajcht hia: "Wiels wäm väl jejäft es, von däm woat uk väl velangt woaren. Un wäm väl aunvetrut es, von däm woat uk väl jefodat woaren." Weet jie, Jeschwista, ons es sea, sea väl jejäft worden. Wie sent hia frie un op, om hia Gott deenen en dit Launt. Mieeschte von ons sent hia met een Foatich hanjekomen. Wie haben Goot. Wie haben een Hus, wua wie wonen kjennen. Wie haben Äten. Wie haben Gowen. Wie haben even Technology un Dinja jekjräajen, waut Gott ons jejäft haft, om daut wie kjennen een Unjascheet moaken fa am. Hee sajcht, wäm väl jejäft es worden, von däm woat uk väl velangt woaren. Daut es krakjt soo aus de Jeschicht, waut wie jrod sagen. Dee, waut fief kjrieech, hee must 10 trigjbrinjen. Dee, waut bloos een kjrieech, wan hee haud twee trigjjebrocht, haud hee goot jedonen. Dee, waut fief kjrieech, hee must 10 trigjbrinjen. Wuarom? Wiels wäm väl jejäft es, von däm woat uk väl velangt woaren. Un soo opp een Wajch, wan ekj disen Varsch läs, mie scheddat daut meist. Nich daut ekj en Angst läw, oba ons es sea, sea väl jejäft worden. Wie woaren nich kjennen ver Gott een Dach stonen un sajen: "Paus, ekj haud nich, ooda ekj wist nich, ooda ekj kunn nich." Wiels wie kjennen. Wie kjennen. Wie haben waut ons fält. Toom rutgonen un een Unjascheet moaken. Jieda een von ons, wua wie läwen, wua wie schaufen doonen, en onse Oabeit, met onse Famielje, en ons Darp, wua emma wie sent. Wie haben aules, waut ons fält. Fält bloos to doonen. Un ekj weet, wie doonen, oba wie wellen wieda wausen en dit. Un soo, daut es nich bloos een Dinkj, waut wie aus Kjoakj woaren doonen. Wie woaren, oba jieda een von ons haft eene Jeläajenheit, dit uttoläwen. Un Vewaulta sennen von waut Gott die jäwen deit. Hee jeft die sea väl un hee jeft die daut aus een Säajen. Weet jie, wie sent Vewaulta, nich Ieejendeema. Wie haben ons nich aul dee Dinja toeeajnen. Gott helt ons veauntwuatlich fa waut hee ons aunvetrut. Wie sagen, woo hee de Deena veauntwuatlich hoolen deed fa de Dinja, waut hee an aunvetruen deed. Hee deit krakjt daut selwje Dinkj met ons. Wie sent Vewaulta, nich Ieejendeema. Noch een Dinkj, waut een von onse Wieeten es en de Kjoakj, es Friejäwrichkjeit. Friejäwrichkjeit. Dit es wada een grootet Wuat. Un waut daut meent, daut es Friejäwrichkjeit sajcht, daut wie reed sent, von een Dinkj soo aus Jelt ooda Tiet, mea to jäwen aus needich es un mea aus velangt es. Daut es waut et meent, friejäwrich sennen. Wie sent reed, von ons Tiet mea to jäwen aus needich es, mea aus velangt es. Wie sent reed to jäwen von ons Jelt, mea aus needich es, mea aus velangt es. Wuarom? Wie sent friejäwrich. Een Mensch, waut friejäwrich es, dee es frie toom jäwen, dee deit leicht jäwen. Friejäwrich. Un soo wie sajen, wie woaren mea jäwen aus velangt es, jäwen es een jratra Säajen aus nämen. Dit es woo wie Friejäwrichkjeit wellen sajen. Weet jie, een Joa trigj ooda soo, dan jinjen wie eene Series derch, Rikj sennen un daut Wichtichste. Un wie sagen doa, daut Paulus schreef some Varschen aun rikje Menschen. Un hee säd, dit es woo de rikje Menschen sellen läwen. Un soo bloos wada een kjlien bät dän Thema bekjikjen. De Trubbel es, wie jleewen aula, daut dee Varschen sent fa janem jeschräwen. Nich fa mie selfst, wiels hee säd, de jratste Rikje. Un ekj sie nich rikj. Okay, soo wie woaren bloos hastich noch eemol no daut Bilt kjikjen, sent wie rikj ooda sent wie nich rikj? Un soo wie sagen doa, daut wan du 23.400 Peso, 23.400 Peso dit Joa vedeenst, dit Joa, dan best du en de rikjste Haulf von de Welt. Puh. Man, ekj fang aun rikj to feelen. 23.400 Peso. Daut sent mol äwa, daut sent mol 1000 un noch waut Dolla. 1300 Dolla steit hia. Dit Joa, nich de Moonat, dit Joa. Dan best du en de rikjste Haulf von de Welt. Wan du 13.500 Dolla dit Joa vedeenst, 250.000 Peso, dan best du en de rikjste 10 Prozent von de rein gaunze Welt. Wow. Wan ekj 20.000 Dolla dit Joa vedeen, 370.000 Peso, más o menos, 370.000 Peso dit Joa vedeen, dan sie ekj en de rikjste 3,7 Prozent von de Welt. Ekj fang aun een bät rikja to feelen, I don't know about die. Wan du 32, 33, du soo rom, Nummasch sent nich 100 Prozent kloa, oba wan du 33.000 Dolla dit Joa vedeenst, dan best du en de rikjste 1 Prozent von de rein gaunze Welt. Nu, ekj weet, 33.000 Dolla, daut es een Schoof Jelt, ekj weet daut. Oba fa väle von ons, daut es nich soo sea väl Jelt. Wie vedeenen mea aus daut. Wan du 80.000 Dolla dit Joa vedeenst, nu räd wie von sea väl Jelt, oba wan du 80.000 Dolla dit Joa vedeenst, dan best du en de rikjste 0,1 Prozent von Menschen opp de rein gaunze Welt. Wie sent rikj. Ekj weet, wie vedeenen nich aula 80.000 Dolla, daut es nich waut ekj saj. Oba wan wie kjikjen dan no de Welt, dan seenen wie, woo sea, sea, sea rikj wie sent. Dise Varschen en 1. Timotäus, Kapitel 6, Varsch 17. Saj de Rikje en de Welt. Wäa sent de Rikje en de Welt? Wie sent. Okay? Saj de Rikje en de Welt, daut see nich sellen stolt sennen un äare Hopninj opp daut onsechre Jelt saten, oba opp Gott, dee ons rikjlich aules schenkjt, om daut met Freid to brucken. Hia hab wie wada, von wua kjemt ons Haben Goot? Von Gott. Hee jeft ons daut. Hee schenkjt ons daut. Saj an, see sellen Goodet doonen, daut see rikj sent aun goode Woakjen. See sellen mildjäwrich ooda friejäwrich sennen un jieren aun aundre aufdeelen. Wuaderch see sikj een Schauz saumlen, dee eenen gooden Grunt fa de Tookunft lajcht un aul hia en dit Läwen daut woare Läwen kjanen. Weet jie, hia jeft hee een Plon von woo rikje Menschen läwen sellen. Maunchmol wundren wie, mie fält mol een Plon von mien Läwen, mie fält mol uttolajen, woo saul ekj läwen? Hia deit hee krakjt daut fa rikje Menschen. Wie sent groots, wie sent rikj. Soo hee deit dit fa ons. Hia es een Plon, waut hee ons jeft. Ieeschtens, nich stolt sennen. Nich jleewen, daut du daut selfst aules vedeent hast. Daut es de ieeschte Punkt. Okay? Näakjste Dinkj sajcht hee, Hopninj opp Gott saten, nich daut onsechre Jelt. Okay? Soo, wie kjennen ons nich groot doonen, kjennen ons nich ons Hopninj opp ons Jelt saten, wie motten ons opp Gott veloten. Dan sajcht hee, aunerkjanen, daut aules kjemt von Gott. Aules, waut ekj hab, kjemt von Gott. Daut mott wie aunerkjanen. Nich jleewen, daut wie ons daut selfst vedeent haben. Un dan sajcht hee, rikj sennen en goode Woakjen. Soo, go un doo mol waut. Daut es, waut hee sajcht. Go un doo mol goode Dinja. Moak de Welt ne bätre Städ, wäajens du doa best. Un dan toolatst sajcht hee, friejäwrich sennen. Un dan sajcht hee ons noch, waut daut meent, friejäwrich to sennen. Hee sajcht, jieren aun aundre aufdeelen. Hee sajcht, een Mensch, waut friejäwrich es, dee woat jieren aun aundre aufdeelen. Man, I don't know, woo die daut jeit, oba wan ekj dise List see, dan ekj hab een bät to veendren en mie selfst. Dit es, waut hee sajcht, dit es, woo wie läwen sellen. Wie sellen friejäwrich sennen. Weet jie, de Trubbel es, wan wie dit Poat hia, wua hee sajcht, aunerkjanen, daut aules von Gott kjemt. Wan wie daut Poat nich doonen, waut wie dan aunfangen to doonen, es ons Jelt, säd ekj groots, ons Jelt, daut es dit. Fangen wie daut aun, dicht bie ons to hoolen. Nä, ekj hab mie dit vedeent. Du goot vedeent die selfst. Ekj hab jeschauft fa dit. Du goot schauft fa die selfst. Ekj weet, schaufen es goot. Oba wie jleewen, ekj hab dit aules jedonen. Ekj hab dit jedonen. Un ekj hab fa mie, soo du doo fa die. Daut es, waut wie dan aunfangen to jleewen. Oba wie motten aunerkjanen, daut aules, waut wie haben, kjemt von Gott. Wie sent Vewaulta, nich Ieejendeema. Wan wie daut vestonen woaren, dan woa wie aunfangen, friejäwrich to sennen en ons Läwen. Wäajens nu hab wie de Jeläajenheit von sest wäm sien Jelt wajchtojäwen. Hast mol wult sest wäm sien Jelt wajchjäwen? Du kaust. Kaust Gott sien Jelt wajchjäwen, waut du en diene Fupp hast. No, oba daut es mient. No, wie säden groots, nich dient. Aules, waut wie haben, jehieet Gott. Un wie haben daut Väarajcht, von sien Jelt wajchtojäwen. Wie haben äwen daut Väarajcht, von sien Jelt to läwen un to brucken. Un ons maunchmol noch waut kjeepen. Feinen nieen Juicer or something, whatever de Fru well, right? Wie haben daut Väarajcht, daut to doonen, oba daut es nich ons, daut es nich fa ons. Daut es fa waut jrata. Gott haft ons Mission jejäft. Hee haft ons ne Gow jejäft. Hee haft ons ne Oabeit oppjelajcht un haft ons aules jejäft, waut ons fält, om daut to doonen. Hastich noch een poa Varschen hia toom schluten. 2. Korinta 9, Varsch 6. Paulus schrift no de Kjoakj en Korinta un sajcht, woo see denkjen sellen äwa jäwen. Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Hee rät hia von jäwen, Jelt jäwen. Nu een Dinkj, waut see doa en de Kjoakj hauden. Wäa oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Denkj mol aun, volle Henj utstreien, volle Henj utstreien. Wie säden groots, friejäwrich meent jieren aun aundre aufdeelen. Daut meent nich soo steit. Ekj well noch een kjlien bät hia, ah jo, doa es noch mien 10 Peso. Hia. Daut es nich friejäwrich. Hee sajcht met volle Henj utstreien. Een jieda saul daut, waut hee sikj em Hoat väajenomen haft, met Freiden jäwen un nich bemott. Gott es dee goot, dee met Freid jäwen. Gott well han, daut wie dit met Freid doonen. Daut wie dit wellen doonen. Wuarom? Wiels wie aunerkjanen, wie sent Vewaulta, nich Ieejendeema. Aules, waut wie han, es Gott sient. Nu well ekj von siene Dinja aundre Menschen methalpen. Ekj well daut doonen. Met Freid doo ekj daut. Un Gott kaun moaken, daut wie von aule Jnodengowen rikjlich han, daut wie to aule Tiet von aules jenuach han un noch rikjlich Goodet doonen kjennen. Soo Gott sien Ziel es nich bloos, daut du woascht jenuach han fa die selfst toom läwen, oba hee well die noch mea jäwen. Wuarom? Toom daut wie kjennen rikjlich Goodet doonen. Methalpen. Jie woaren aule Sieden han rikj jemoakt, Lebenswasser. Jie woaren aule Sieden han rikj jemoakt, daut jie riew utdeelen kjennen. Wie woaren to aule Sieden han rikj jemoakt. Un oba daut es nich fa ons selfst. Daut es daut wie kjennen riew utdeelen. Methalpen. Wiedajäwen. Daut kjemt aula von Gott. Daut jehieet aula Gott. Wan wie jäwen, wan wie friejäwrich sennen. De Herr Jesus säd, jäwen es seelja aus nämen. Un daut es waut wie sajen met dit. Wie woaren mea jäwen aus velangt es. Jäwen es een jratra Säajen aus nämen. Jesus säd daut selfst. Jäwen es bäta aus nämen. Wan wie friejäwrich sennen. Wan wie daut haben goot brucken, waut Gott ons aunvetrut haft, un dän Näakjsten toom Säajen sennen. Daut es nich fa ons auleen. Nu, wie kjennen doavon läwen, secha. Wie kjennen ons maunchmol Dinja kjeepen, waut ons jankat. Oba wan wie nich bloos aun ons denkjen, daut es nich fa ons. Gott haft ons hia jejäft fa eene jratre Uasoak. Toom daut wie kjennen riew utdeelen. Wie sent Vewaulta, nich Ieejendeema. Aules waut wie han, jehieet Gott. Gott helt ons veauntwuatlich fa waut hee ons aunvetrut. Weet jie, een Dach stonen wie ver am. Hee woat ons froagen, waut deetst? Waut deetst? Du haudst aules waut die fält. Du haudst mea aus jenuach. Jie hauden emma fein to äten. Waut deetst? Weet jie, wie wellen doa hieren, du gooda, trua Kjnajcht. Komm nenn. Komm nenn. Un soo, ekj well mie aunstrenjen. Ekj well halpen leiden en dit. Oba ekj froag junt aula. Doot junt aunstrenjen. Wan wie rikj sennen en goode Woakjen. Wan wie von ons Tiet jäwen. Ekj weet, wie sent aula drock. Ekj weet daut. Oba wie motten ons bloos opp eemol aunerkjanen, daut de Tiet waut ekj ha, es nich bloos fa mie un mien Haben Goot. Ekj woa von miene Tiet brucken un Menschen halpen, wua emma daut fält. Vida 180 fält Help met to deelen. Ooda fält Help noch mol. Daut doa hankomen Sindach un halpen met de Kjinja oppaussen, daut äare Oabeit aun Dach aufkjrieen. Veleicht hast du rikjlich Tiet aun Sindach toom halpen. Doa sent väle Dinja opp de Gauss, sent doa Menschen, waut en Weedoag läwen doonen. Oba wie sent aula too drock un foaren doa emma verbie un wie foaren no onse Dinja un han nich Tiet toom stellhoolen un met een Mensch räden un fa dän bäden. Dit sent kjliene Dinja, waut wie aula doonen kjennen. Wie han waut ons fält. Wan wie Gott siene Leew wieda räkjen, daut de Welt daut spieren kaun, daut een Unjascheet moakt, wan wie Christen sent. Amen. Wan wie wausen en dit. Ekj well wausen un ekj well junt aunstrenjen. Ekj well junt froagen, daut jie uk wausen. Doot junt aunstrenjen en dit. Wan wie seenen, woo wie aula toop wausen kjennen. Wan wie seenen, woo wie kjennen bäta Vewaulta sennen un woo wie kjennen mea jäwen fa Gott sien Rikj. Wan wie oppstonen un bäden. Gott, ekj dank die fa de väle, väle, väle Gowen, waut du ons jefst. Ekj dank die, daut du ons soo rikjlich säajnen deist. Un oba Gott, maunchmol jleew wie, daut daut bloos fa ons es. Ekj bäd, daut du wurscht ons vejäwen fa daut. Un ekj bäd, daut jieda een von ons wudd Buße doonen en ons Hoat un aunerkjanen, daut aules, waut wie han, kjemt von die. Aules, waut wie han, es fa die un toom een Säajen sennen en de Welt. Ekj dank die fa de Hab un Goot, Rikjdom, waut du ons jejäft hast, daut Jelt, waut wie han. Ekj dank die fa de Frieheit, waut wie han en dit Launt. Ekj dank die fa de Gowen, waut wie han. Un aul de veschiedne Dinja. Un oba ekj bäd, daut de goode Dinja, waut du ons jejäft hast, nich wudden de Dinja sennen, waut ons jeistlich doot moaken doonen. Halp mie to wausen en dit, Jesus, daut ekj wudd rajcht denkjen äwa dit. Un ons aula aus Kjoakj, jieda eena, waut toohorchen deit, daut wie woaren rutgonen un een Unjascheet moaken fa die. Ekj dank die en dienen Nomen, Jesus. Amen. Sometimes I'm strong, sometimes I'm weak, sometimes I fall in my wandering, but through it all, there's just one thing more precious than the air I breathe. Grace, amazing grace, unfailing grace that saves my soul. Grace, unending grace, unrelenting grace that won't let go. Took our sin, you took our stain, you took our guilt. Now there is no shame. This our reward, eternal crown, the endless song. How sweet the sound. Grace, amazing grace, unfailing grace that saves my soul. Grace, unending grace, unrelenting grace that won't let go. Grace, greater than our past, deeper than our pain, stronger than our sin. Your love, forever it will last. Your blood will always save. Grace will always win. Grace, amazing grace, unfailing grace that saves my soul. Grace, unending grace, unrelenting grace that won't let go. Grace, greater than our past, deeper than our pain, stronger than our sin. Your love, forever it will last. Your blood will always save. Grace will always win. Amen. Hee jeft ons siene Jnod. Amen. Halleluja. Amen. Hey, ekj well junt enloden, jieda een von junt, wan doa irjentwäa es, waut wudd jleichen, waut wie wudden met junt toop bäden, blieft nich hinjen, komt hia no väaren, wie wellen met junt bäden un en Eenichkjeit met junt stonen. Fa aule äwaje von junt well ekj junt eene jesäajende Wäakj wenschen un daut jie woaren wieda wausen un een Unjascheet moaken fa Jesus. Gott säajen junt un hat eene goode Wäakj.